Jawr-eu zaqdeuq maqaer, saqlaq saqlaqma deuq maqaer lawq, เจ้าหน้าที่ staff yawqghaq navluf uqdzeuq baw lawqker dawqcawq puq ma-aer lawq. Irkanr bawrjer hawluf-eu aqyuif aqnyir maernmr deuq-anr maqaer, aqgar รายการ gar bae ติดตาม lof-eu deuq-anr maqaer lawq, uqdzeuq baw lafkhoer yawqghaq navluf dawqcawq puq ma-aer lawq. Laqkhaq caer nya-aer lawq. Iqnan khawfni tiqnan lafkhoer, aqjox nan dzeur ngaq nan lafkhoer bae-aer lawq, aqduimaf heugar mawrjir ma-aer lof-aer, iqnan khawfni muiq-ar nan tiqnan lafkhoer Miqyaer sheuqghae naeqlaf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu ma-aer lawq. Iqnan khawfni Miqyaer car-eu jaceuq-eu maqaer lawq, ghaq ya zurgeuf-eu jeq maqaer lawq. Iqnan aqduimaf lof-aer aqyawf jeq aqyawf mr davle ma. Iqnan nar khawfni aqduimaf-anr lar-awr nae ghaq bifnaeq lar-eu ngeur nar khawfni, sanqbof jawr yaq-euq yaerbof jawr yaq aer lawq, aqnyir artir aer lawq, tseumuiq aer lawq, aqyawf lar-awr nae aqduimaf-anr bae ghaq bifnaeq lar mae aer lawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-aer lawq, yawqnan navluf ya ir ya lar, zaq yawqghaq navluf aqher ir gar maqaer, yaerbof jawr yaq deuq yaerbof ya jawr gar maqaer lawq, เจ้าหน้าที่ staff saqlaq saqma yawqghaq navluf ya mr ya shar jeq maqaer, ir lawq, irkanr bawrjer jawr nae aqyuif aqnyir deuq maqaer lawq, ir lar garma ya mr ya shar yawqjeq navluf Miqyaer sheuqghae naeqlaf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-aer lawq. Aqnymr maeqhu pawle dav gharduq guiqlanq yawnymr nymr laer tiqpov shar-awr nae, aqduimaf yawqjeq aqyawf mr davle kar-eu aer lawq. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-eu nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-eu guiqlanq heuq ma hae. Nawr-aq ngamaf naeq-aer jawrnaeq laf-awr nae, aqmyanluf maqkaq, ngamaf ghaq baq nga maqaer, ngamaf-anr ghaq caw bif ghaq nawr mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-eu nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-eu nawq-anr car-awr jaceuq-eu jeq heu-aq, Miqyaer-eu nawq-anr bae ghaq shar-eu duq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer aqmyanluf ngamaf nawq-anr car-awr jaceuq nga tiqjawr, ngamaf-anr bae shaqdaef shaqnar maqaer, Aqda Miqyaer-eu ghaq nawq-anr car-awr jaceuq-eu jeq maqaer, nuima ghawrmawr dawqtawvluf zmq-awr nae Miqyaer-eu nawq-anr jaceuq nyani, nawq yawshaef khanqsaer dov-awr nyani gharduq Miqyaer-eu nawq-aq lafkhoer anaeq ma de. Haeqgar ทีมนมัสการ deuq maqaer, yasheuq ghae-eu aqnyir deuq maqaer, Aqda Miqyaer-eu aqyawfmaf khoertav maqaer, nawr sheuqghae naeqlaf lawr siq de. Aqda Miqyaer-eu haeqgar jawr-eu aqgar ya-eu ghaq yabi lar-eu iqnan aqnyir artir aqyawf khoertav maqaer, Aqda Miqyaer-eu yawqjeq navluf aqyawf nae laeqhmq taq-eu lof-aer, yangaeq yatmr dovle yawqjeq navluf maqaer, ngaq ha khoertav khawfni ya narhaq-awr nae, Miqyaer nuima lafkhoer ga-anr ir-awr nae, daefgar zmq mir gar ni keuvni gharduq Miqyaer-eu nawq lafkhoer anaeq ma de. Ardanqbae lof-aer ngar cae arsaq saq-ir keuvni, Miqyaer-eu nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nawq-anr shar-eu ma. Aqmeq. ทีมนมัสการ deuq bae lafkawv taer hageuf kar-eu. สวัสดีค่ะ ทุกคนพร้อมจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันหรือยังคะ พร้อมจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมานมัสการพระเจ้าด้วยกันค่ะ สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม โอ้ สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด ทรงสรรเสริญพระเจ้าเถิด ทั้งสวรรค์ จงเข้าไปในพระวิหาร และ Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Ngaq ha baenae nawr shuif tiqnan yawmuiq paq-aer nawr bifnaeq laf-awr nae, ngaq ha baenae haeqgar nawq baenae tsawr nae bi jaceuq lar guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, nymr aryaq lafkhoer ngaq ha noeqkeuv duidui mya. Haeqgar Irsaqleqlav meuq-awr baenae Miqyaer-or, aqyawf ha guirdeuv deuv luf-eu mae. Aerkhawf ni Miqyaer-or, nawr aqyawf ha nae jawr-awr nae ngaeqghae naeqsiq. Miqyaer-or, Irsaqleqlav meuq-awr baenae nawq-awr baenae maqhageuf ni nuima ghanr-eu tsawrhaq dzawr mae. Aerkhawf ni nawr aqyawf ha baenae bimawr ler-awr nae, Miqyaer-or, nawr aqbaq huiq-awr nae sanqpaq khoertav sanqpaq nawr nga laer aqyawf ha bae bimawr ler lawr. Miqyaer-or, nawq-eu baoq nawq-eu yawshaef khanqsaer aqyawf ha bae mawr ngae tiqjawr, or Miqyaer-or, paqma dir nawr-aq yawzeu bawlar paq-aer nawr aqbaq huiq-eu Miqyaer nga laer aqyawf ha khoertav bimawr ler lawr. Irsaqleqlav deuq-awr nae haqmar deuq teu taef-aer maqngeur, tsaqler dzoerler nya-eu guiqlanq saflar paw myavnuiv nawr pandanr naeqsiq. Miqyaer-or, aqyawf ha nuinanq nuiyu taq-euq lafkhoer tiq ghaq tir ghaq dzaqcawq-awr tiq ghaq tir ghaq ngaeqcawq nyani, aqyawf ha khoertav nawr jawr nae sheuqghae naeqsiq, nawr ngaeqghae naeqsiq. Yawqjeq navluf nawq-eu lafkhoer anaeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. วันนี้ก็มีรายการอยู่สามรายการนะคะ รายการแรกจะเป็นการเป็นพยานค่ะ รายการที่สองจะเป็นการถวายเพลงค่ะ ส่วนรายการที่สามก็จะเป็นการท่องจำพระคัมภีร์นะคะ เราจะเข้าสู่รายการแรกกันค่ะ วันนี้คนที่จะมาเป็นพยานมีอยู่สองคนค่ะ คนแรกเป็นเด็กนักเรียนที่อยู่ในหอบ้านสดุดีค่ะ เป็นเด็กนักเรียนที่ศึกษาอยู่ที่บ้านสดุดีค่ะ เราขอมอบเวลาให้กับคนแรกเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องอัญชลีหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่ออัญชลี วันนี้หนูจะมาขอบคุณพระเจ้าเรื่องที่พระเจ้าพาหนูมาอยู่หอนี้ค่ะ หนูก็เลยอยากขอบคุณพระเจ้า ที่ทำให้หนูมีทั้งพี่ชาย พี่สาว และพี่ๆ เจ้าหน้าที่ทุกคนที่รักหนูค่ะ หนูก็เลยอยากหนุนใจทุกคนว่า ที่ทุกคนได้มาอยู่หอนี้เพราะพระคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ คนแรกก็เป็นพยานเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะมอบเวลาให้กับคนที่สองนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเก่งด้วยค่ะ สวัสดีครับ วันนี้ผมชื่อเก่งครับ วันนี้ผมจะมาขอบคุณพระเจ้าเรื่องตอนที่ผมปิดเทอมเล็ก ผมได้กลับไปอยู่บ้าน กลับไปอยู่กับน้าครับ ผมได้ความอบอุ่นจากป้าๆ หลานๆ ครับ ผมจะมาหนุนใจกับทุกคนว่า กับเวลากลับบ้านได้ไปใช้เวลากับครอบครัว ให้มีความสุขครับ ขอบคุณครับ ค่ะ การเป็นพยานก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะไปในรายการที่สอง ก็คือการถวายเพลงค่ะ ค่ะ สำหรับการถวายเพลงพิเศษวันนี้ ก็น้องๆ ห้อง 4 จะมาถวายค่ะ ขอมอบเวลาให้กับน้องๆ ห้อง 4 ด้วยค่ะ วันนี้ห้อง 4 จะมาถวายเพลงพิเศษ เพลงนี้เพลงชื่อว่า พระองค์ดีครับ หนึ่ง สอง สาม รายการต่อไปก็จะเป็นการท่องจำของน้องๆ ห้องเด็กเล็กชายค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องๆ ห้องเด็กเล็กชายด้วยค่ะ จะดังไปไหน ลงไปข้างล่างหน่อยก็ได้นะ ไอ้แบบ เฮ้ย อย่าดิ สวัสดีครับ วันนี้พวกผมห้องเด็กชายจะมาท่องพระคัมภีร์ครับ เอเฟซัสบทที่ 6 ข้อ 10 จงเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในอานุภาพอันทรงพลังของพระองค์ เอเฟซัสบทที่ 6 ข้อ 10 เอเฟซัสบทที่ 6 ข้อ 10 จงเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในอานุภาพอันทรงพลังของพระองค์ เอเฟซัสบทที่ 6 ข้อ 10 ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการฟังคำเทศนานะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าวันนี้ใครมาสอน ใครนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับอโดตี้ด้วยค่ะ Haleluya! Aqmeq. Aqghoer iqnan beu ngar taef taef-aer dovlar jawrgar nuir nya beu. Iqnan ardir ha aqjeq arnan laer siqnya ma laq? Aqnyir deuq. Ngar mae-a lawq, iqnan ghawqshuf mae-a lawq, ngar mae, ngar mae, iqnan ghawqshuf mae. Teumirnae, ngar iqnan yawduir mar laqkhaq caer nya. Aqjeq mirnae laer ngar nar khawf ni, Miqyaer-euq yaerbof-aer dawr bae ghoer nae, ghaq-aer bif mirnae khawf ni laqkhaq caer mya de. Teumirnae ardir ha Miqyaer yaerbof-eu dangar teu, aqjeq aqjox laer aertaq nga laer ardir ha tiqkawv lof-aer jawrshawr lar ma. Arnar, ngaq-euq tsawrmyanr nar khawf ni, artiv laer kur ma-a lawq. Aqgar arjaq arca nar khawf ni, ceurmeuq, ceqnov khof aqgar yaerdawq khof nymr jawr nae, yaerbof smr khof tiqkhof-anr dzawluf ma. Arlawq. Arjeq iqnan-anr taef-aer, laqgar lafnyir paw-iq dov mirnae yawqyaer maqngaq nya cuiv, arlawq yawnyir deuq lawq. Teumirnae, aqdui ha iqnan Miqyaer yaerbof-eu deuq gar teu lawq, aqjeq aqjox laer taq nga laer aqdui ha bae, jawrshawr gar bae ler-anr gharduq ngar guiqlanq nymr nymr laer tiqpov shar ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bawr nae nawq-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma de. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, nawr-aq sanqpaq pyeuf-awr Miqyaer pyeuf-eu mae. Ngaq ha ma nawq-anr bae jaceuq geur mae. Teumirnae ngaq ha ma nawr nae nawq-anr bae jaceuq ngae tiqjawr, ngaq ha ma laqkhaq caer nar mya. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha ma laqkhaq caer nar maqcaer-aq, nawr laqkhaq caer mae laer khawf ni jan ma. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha ma-euq daefzir nawq aqlav laer naeq ma de. Iqnan aqli nawq-euq dawqkawq-anr bae ghoer nae aqli ghaq ya bif ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or, gar aqli arcuiv yawqyaer maqghaq nya siq Miqyaer-or, aqli khoertav khawf ni nuima khaqduq ni, ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur dawrcoeni, Aqda Miqyaer-or, ngaeqpeuq nya garkeuvni, Aqda-or, nawr ngaq khoertav yawshawr saflar nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf-eu siq. Aqda Miqyaer-or, gar heu taef maqngeur, haegar jawr nae narhaq nmr lof-eu saqlaq saqlaq ma deuq maqngeur nar khawf ni, haegar saqbof dzawya yaerbof dzawya lafnyir paw jawr nae hawnmr-eu aqyuif aqnyir mirnmr yawqha navluf khoertav khawf ni, Aqda Miqyaer-or, saflar paw nuima pannaeq nae aqyawf ha uqshiq uqshawr laer nyani, yawshawr saflar nawr aqyawfmaf khoertav gar mr naeqlaf-awr laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawq, iqnan aqdui ha, Sanqpaq Miqyaer-euq yaerbof-aer dawr bae aqdui ha tiqkawv lof-aer jawrshawr lar ma. Arlawq, iqnan ngar gar bae guiqlanq dawq ya maeqlar teugar teu lawr, ngar mrbyan jir nya nae, janrbyan jir nya nae ngar ghaq bifnaeq lar maqngeur lawq. Aerlawr khawf ni aqyuif aqnyir deuq bae laer bisiq nya mawf nya. Aqdui ha tiqkawv lof-aer jawrshawr lar kar-eu laer aqyuif aqnyir deuq tiqkawv lof-aer ghaq bifnaeq jeq khawf ni pyeuf ma lawq. Teumirnae aqdui ha iqnan Miqyaer yaerbof-eu dawq gar heu aqjeq aqjox lof-aer taq nga laer aqdui ha tiqkawv lof-aer jawrshawr lar ma lawq. Haqgar Jarlif ardeuv heu jeq deuv, ngaq nae mirnanq nawr taef-aer irdov taef mirnae, Jarlif ardeuv jeq deuv maqgar bae paw-aer paw-aer bae maqyurdov taq-a lawq. Teumirnae ngar heugar bae tiqpov gui ma lawq, aqnyir deuq. Heugar jaceuq deuvma, jaceuq deuvma 20, jaceuq deuvma 41 deuv yaq, maqngeur maqngeur, jaceuq deuvma 146 deuv yaq 1 nae 2 lafkhoer haqlaer taq mae. Haleluya! Ngaq-euq nuima saflar-or, Yaqwe Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngar yawdaef khardaef luf ngae, Yaqwe Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngar yawdaef khardaef-eu khoerkeuvni car-awr ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq ma laer taq mae lawq. Teumirnae aqjeq laer aertaq jeq pyeuf nya, aqyuif aqnyir deuq gar heu. Yawdaef daef yawqjeq navluf-aer ngae tiqjawr ngar dzeurlaf ngae laer noeq le. Ngar maqov shawr nya mirnae lawr. Aqlaer noeq ngar yawdaef daef laer ngae tiqjawr tsawrhaqzaq-anr noeqkeuv nya ngar bae. Tsawrhaqzaq-anr noeqkeuv nya. Aerlawkhawf ni Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr taef aer jeq byawq maqngeur nga. Heugar Miqyaer nae baetaq-euq ngaqshaq lafmur yawdaef mae, aqyuif aqnyir deuq. Aqjir lafmur yawdaef mae laq? Arsiq arbawq arluv yawqjeq navluf yawdaef mae, Miqyaer nae baetaq-euq. Aqdui ha maqmawr nae maqngeur nor, aqyuif aqnyir deuq. Teugar Miqyaer nae baetaq teugar teu lawr, aqlaer arbawq lafmur lawr. Teu khawf ni Miqyaer bae car nae jaceuq nmr nga laer khawf ni mawrlar mae, mawrlar nga, aqyuif aqnyir deuq. Mawrlar mae-a lawq. Khoerlof durni aqdui ha ngeur dzaeq, aqdui ha bae, aqdui ha tsawrhaq yaf bae baenaeq laf-eu gar heu, aqjeq gharduq baenaeq laf laq? Ngeur mae-a lawq. Aqgar nawqha gharjaeq ngaq navmaqtser nya mir-a, ngar mqpar mae-eu kar-euq mya. Ngeur mae-a lawq, aqyuif aqnyir deuq. Nawqha nae aer-eu ngeur mae. Aqdui ha bae Miqyaer baenaeq laf-eu gar heu-aq, aqdui ha ngeur dzaeq, heugar yawshuif ardov aer lof lawr, aqlaer arbawq arsiq arluv ngaqshaq khoerjeq navmaqtser aqdui ha bae baepoeq taq. Khoerlof durni aqdui ha bae baepoeq taq lof durni, aqdui ha bae baenaeq laf-eu gar heu-aq, aqjeq gharduq baenaeq laf nga aer ngae tiqjawr nyiq jeq gharduq baenaeq laf nga. Tiv, Miqyaer nae cawqcawq-eu, nyiq, Miqyaer-anr bae car bi jaceuq-eu. Teumirnae aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, aqdui ha Miqyaer bae car nae jaceuq-eu gar heu maqya ngeur nga lawq. Heugar jawrgeuf gar maqmaqle-anr siq lafkhoer ngar, ngaq-euq garkawv nae arcuiv aqyuif aqnyir deuq bae ghaq bifnaeq mawf nya. Bifnaeq mawf mya lawq. Heugar ngar yaerdawq khof nymr bae oekeuv-awr nae, hae ngar pinuiq-euq aryaq lafkhoer, ngar Miqyaer bae car nae jaceuq gar heu ghaq yawdui mar kav-eu lawq. Sharnoeq nar shafdawr nya yawqha yaq sharnoeq nar, ngar car nae jaceuq gar heu ghaq yawdui mar kav-iq arlawr laer Miqyaer bae car nae jaceuq nar, tiqghaq kawvni maqshafdawr ni aqlaf bafdir bafdir jaceuq ma. Aerkhawf ni tiqnan tiqya-aer laf lafkhoer tav laer, Miqyaer bae car nae jaceuq gar heu tav laer aqlaer ghaq baqbaq-aer nae ghaq juq jir nya. Khoer-aq Miqyaer ngaq-anr bae maqcawba naeq mirnae khawf maqngeur-a le. Khoer-aq ngar yawqha shiqshaq jir bae yawqha ghoe mirnae, Miqyaer bae car nae maqjaceuq mawf-eu jeq pyeuf-ir-aq. Teumirnae nawr ngar ngaq lof ghae maqsiq. Tiqpov lawq nar aqdui ha laqkhaq caer ngae nar, Miqyaer bae car nae jaceuq mawf-awr nae, laqkhaq maqcaer ngae nar aqdui ha Miqyaer bae maqjaceuq mawf-eu khoerlof pyeuf-eu maqsiq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq heugar bae jawrluf-eu zaqdeuq maqaer, heugar Facebook bae jawrluf-eu aqyuif aqnyir deuq bae maqaer ghaq bifnaeq mawf nya. Miqyaer bae aqdui ghaq ghaqkhav ngae, Miqyaer bae car nae jaceuq-eu siqnya lof-aer, aqdui ghaq ghaqbaq nae khawf ni Miqyaer bae car nae jaceuq gar heu maqya bi teq ler-a lawq. Aqdui ghaq yawqjawr navluf Miqyaer bae car nae jaceuq gar heu tiqnan shar tiqnan aqdui ghaq artiv yabi gurlar. Teumirnae ngar khawf ni nae jaeqnmq ma dae aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer bae car nae jaceuq gar heu tiqnan shar tiqnan hae artiv gurlar nyani ngar khawf ni laejae nmq ma. Teumirnae heugar jawrluf-eu yawqha navluf khawf ni laejae-awq laer ghaq bifnaeq mawf nya. Aqdui ghaq Miqyaer bae car nae jaceuq gar heu artiv gurlar nyani aqdui ghaq tiqkawv lof-aer laejae davlef kar-eu laer kurcawq ma. Arlawq, arnar, iqnan ngaq nae garkawv uqdzan irdov taq nar, aqjeq laer irdov taq nga aqyuif aqnyir deuq. Aqmeq. Ngeur mae arlawq, yawdaef khardaef-eu jeq Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aertaq mae. Aqdui ghaq yawdaef mirnae, Miqyaer nae aqdui ghaq bae baepoeq taq mirnae, Miqyaer-anr bi jaceuq-eu laer, Miqyaer-anr, Miqyaer nae cawq bi cawq-eu laer aqdui ghaq bae baenaeq lawq-eu durni, aqdui ghaq yawdaef mirnae, aqdui ghaq bae baenaeq laf-eu gar heu-aq, aqyawf bae bi jaceuq laer baenaeq laf-eu durni, teumirnae aqdui ghaq Miqyaer bae car nae jaceuq lar kar-eu arlawq. Shuiba, heugar bae aqlaer saqbof dzoyaq hawr yaerbof dzoyaq laer heugar bae shuiba dawqcar carlar mae nae, ngaq-aer yawdui mar laqkhaq caer mya arlawq. Heugar nawqha ma tawvlawr car teugar teu Miqyaer laqkhaq caer mae. Heugar tsawrhaq laqkhaq caer navmaqtser-aq Miqyaer laqkhaq caer mae de. Teumirnae aqdui ghaq nawq-anr nae Miqyaer bae car nae jaceuq-eu saqdaef saqnar hmq lawq. Aqdui ghaq saqdaef saqnar teu hmq, aqdui ghaq noeqlar lov lar lof maqhae bipyeuf nga aqyuif aqnyir deuq. Nawq-anr nae aqdui ghaq Miqyaer bae tsawr nae ya jaceuq nga. Sanqpaq Daqbir taq mae nae aqyawf. Sanqpaq Daqbir mae-awr hawr jeq lawr. Ngaq-euq nuima saflar-awr yawoe Miqyaer-anr jaceuq laer oe-awq. Teumirnae Sanqpaq Daqbir bae hawsher nawr aqyawf-euq nuima Miqyaer bae maqjaceuq mawf-eu aryamq keuvlar ngae tiqjawr aqyawf Miqyaer bae arnav tanqsar nga aqyawf. Aqyawf Miqyaer bae tsawr nae jaceuq gar heu maqbi byov-ir mawf mirnae aqyawf khoernav tanqsar nae keuv aqdui ha ni tsawr nae jaceuq gar heu maqya bi byov ni gharduq aqdui ha Miqyaer bae aqdui ha yashar nga aqnyir deuq. Teumirnae aqdui ha laer ardov ghaq bifnaeq mawf nya. Aqdui ha guiqlanq sharlaer ghae ngae tiqjawr irmyaq pov aqdui ha bae, nawq-anr nae Miqyaer tsawr nae jaceuq mirnae daef daef-aer nya-aer aqdui ha heulof noeq-aer nya mae. Maqnoeq-aer nya nar noeq-aer nya mae de. Aerlar khawf ni aqdui ha nae noeqlar khoergawr khoer, aqkuir kuir nuiq nae nawqsaef nae lawr. Miqyaer bae guiqlanq shar nae ngaq-euq nuima saflar-awr yawoe Miqyaer-anr jaceuq-eu laer, Sanqpaq Daqbir lof aqdui ha gurdov nae aqdui ha Miqyaer bae tsawr nae jaceuq gar heu artiv bi gor lar kar-eu laer kurcawq mawf mya lawq. Heugar Heugar jaceuq deuvma 151 khof lafkhoer laer taq mae. Shafghawr-eu yawqjeq navluf yawoe Miqyaer-anr jaceuq-awq. Haleluya. Ardov aqyawf tiq mq taef laer ngaeqpov ngaeqlav ngaeqlar jawrgar dur taef mya de. Aerkhawf ni ardov aermawf-eu nar, Miqyaer bae jar nae jaceuq gar tmq taqbi teq laer ardov aermawf nya. Arlawq ngar khawf ni laejae luf ma. Miqyaer bae jar nae jaceuq-eu teq-ir nar aqdui ha Miqyaer bae jar nae jaceuq taef-aer teq-ir maqngeur, ghawqmya jir ja nae teq-ir nya. Ardov bae Miqyaer bae jar nae jaceuq-eu teq-ir taef maqngeur. Guiqlanq shar maqaer, yaerbof gui maqaer, aqcawq-awr cawba teugar teu yawmyaq jir ja nae teq nya. Teumirnae aqdui ha maqya bi teq nae gharduq aqdui ha Miqyaer bae jar nae jaceuq gar heu yawqjawr navluf yabi jav nae aqdui ha saqdeq saqnar ya anr nga aqyuif nyir deuq-awr lawq. Arnar Maqngeur mr aqyawf tiqgar siq khof tiqkawv jawr nga-awr. Aqjeq teugar teu maqyuf haw mirnae ghae nya aqyuif nyir deuq, bar sarpi maqyawf nar-euq. Heugar Jarlif ardeuv tiqdeuv bar gui muiq mya lawq. Jaceuq deuvma 135 daefyaq 1 lafkhoer haq laer taq mae. Haleluya! Aqyawf-anr jaceuq-awq. Saf, Yahweh Miqyaer-anr, Yahweh Miqyaer-anr tsawrmyanr jaceuq-awq laer taq mae. Haeqgar teu bae ngar arcuiv cuiv ghaq zmr mawfnya ghaq, arcuiv cuiv lawr aryamq yuf mawfnya gar teu bae. Yahweh Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav deuq laer ngae tiqjawr, aqsur bae bingaeq paq nga, ardeuv sanq bae bingaeq mawf mya nga bae. Yahweh Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav deuq laer ngae tiqjawr, aqsur ghaq deuq bae aer la ardeuv sanq. Ngeur mae arlawq, ardeuv sanq ngar nya-eu, Yahweh Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav deuq laer ngae tiqjawr, aqdui ha Kalizaq deuq bae aer mae jer. Ngeur mae arlawq, Yahweh Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav deuq laer ngae tiqjawr, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr, Sanqpaq, Kalizaq deuq nar yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav deuq pyeuf mae arlawq nyir deuq lawq. Khoertav maqngeur ngar nar dzeurlaf ngae nar laer noeq laer, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav deuq laer ngae tiqjawr ngar nar laer noeqkeuv nya nyir daq, saqlaq saqlaq ma deuq lawr, khoerdeuq taef-a laer noeq nga, khoerdeuq taef-a laer, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav deuq laer ngar heulof noeqkeuv nya. Aerlawr khawfni maqngeur nga. Iqnan nawr ngar Miqyaer bae janlar-euq ngeur law nar, aqdui ha yawqghaq navluf tiqkawv dirni Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav, Miqyaer-euq guirzaq nga aqdui ha yawqghaq navluf arlawq nyir deuq lawq. Teumirnae nawr ngar Miqyaer bae, saqlaq saqlaq ma deuq taef-aer Miqyaer bae carnae jaceuq nya laer taef maqnga. Teumirnae nawr ngar, Sanqpaq Yeqsur bae janlar nar yawqghaq yawqnavluf Miqyaer bae carnae jaceuq-eu-aq, yawqghaq navluf bae Miqyaer irsaqlaq bitaq mae lawq. Teumirnae aqdui ha Miqyaer bae carnae jaceuq gar heu yabi jav mae lawq. Arnar aqnyir pov-aq dzawgeuf tiv bae le-anr ma aqdui ha. Dzawgeuf tiv nar khawfni aqler dov taq ma. Miqyaer-anr jaceuq-eu yawmuiq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer jaceuq yawmuiq mae aqnyir deuq. Yawmuiq mae laer aqjox yawmuiq-aq le. Ardov maqsiq nya mir narhaq ma nya, ardov bae tiqpov-aer byannaeq sher. Yawmuiq mae-awq. Awr, ngar mae ngar mae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mirnae-a yawf. Ngar mae ngar mae. Heugar, Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 17 lafkhoer haeq laer taq mae. Khoermirnae, tsawrhaq tiq ghaq yawmuiq jeq mr-eu tsaq mae laer siqnya-eu khawf maqmr nar, khoer-aq, aqyawf-euq gharduq iqbax mae laer taq mae. Miqyaer-anr car jaceuq gar heu yawmuiq mae aqnyir deuq. Arnar, guiqlanq shar teugar teu yawmuiq mae laq? Arnar, aqcawq-anr bae cawba naeq teugar teu yawmuiq mae laq? Ngeur mae arlawq, teugar teu yawmuiq mae. Aerlawkhawf ni teugar teu maqmr nar, aqdui, teugar teu maqmr nar iqbax pyeuf mae laq aqnyir deuq? Ngeur mae arlawq, gar heu, aqdui gar heu gar heu, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawr bae aertaq lof durni, teugar teu yawmuiq mae laer haeq aertaq gar, aertaq-euq Miqyaer nae aertaq lof-aer, yawmuiq jeq gar heu mr-eu tsaq mae laer maqmr nar iqbax pyeuf-a laer durni iqbax pyeuf nga aqnyir deuq. Teumirnae nawr nae aqdui ha, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae janlar-euq nar, janlar taef-aer maqngeur, aqdui ha yamr yashar dov nga. Aqdui ha janlar-euq lof-aer bisiq larni, aqdui ha yamr yashar dov nga aqnyir deuq. Aqdui ha yawmuiq jeq yawmuiq mae laer siqnya teugar teu, aqdui ha yamr nga. Aqdui ha Miqyaer aqyawf mr laer aertaq lof-aer durni, aqdui ha yamr nga lawq aqnyir deuq lawq. Arnar, dzawgeuf nyiq bae le-anr ma lawq aqnyir deuq. Dzawgeuf nyiq, Miqyaer-anr guiqlanq sharshar-aer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Miqyaer-anr guiqlanq sharshar-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu laer ngae tiqjawr, aqjeq aqjox laer aergeuf nga aqnyir deuq. Awq, ngeur mae, ngeur mae. Ngeur mae. Miqyaer-anr guiqlanq sharshar-aer Miqyaer-anr jaceuq-awq laer ngae tiqjawr, irmyav pov shir ngaq nae aer lof-aer, khoerngae aqdui ha Kalizaq maqgeuf-ar nae nar Miqyaer bae jaceuq laer teu-aq maqjav mae nae. Aerlawkhawf ni aqdui ha Kalizaq geuflar-awr nae, haeqnymr aqdui ha Miqyaer bae canr nae jaceuq laer jav nga nae aqnyir deuq lawq. Lawr durni aqdui ha teugar teu Miqyaer bae canr nae jaceuq teugar teu maqya bi byov nga. Aqdui ha Miqyaer bae canr nae jaceuq-eu teugar teu maqaer, yaerbof gui maqaer, guiqlanq shar maqaer teugar teu zanrsanrkhof lof-aer maqya bi pyeuf nga aqnyir deuq. Maqjanr maqghae nya lof-aer lof taef maqya bi pyeuf nga. Miqyaer aqyawf janr laer aertaq mirnae, aqdui ha nuima keuv-awr nae janr gar bae Miqyaer geufmawf mirnae, aqdui ha aqjeq mrshar maqkaq, nuima keuv-awr nae yajanr nga aqnyir deuq lawq. Teumirnae nawr ngar aqjeq mr laer ghae maqkaq, nuima keuv nae mr gar bae Miqyaer aqyawf geufmawf nga. Teumirnae aqdui ha aqjeq mr laer ghae maqkaq, Miqyaer bae guiqlanq sharshar aqdui ha yamr nga aqnyir deuq lawq. Arnar, 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 16 17 lafkhoer haeq laer taq mae. 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 16, 17, 18 lafkhoer laer taq mae. Aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf khoerlof-aer janr-eu-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Aqmeq. Miqyaer aqyawf aertaq mya nae nyir deuq. Aqmyanluf guiqlanq shar laer aqdui ha bae aertaq nya. Miqyaer nae-aer guiqlanq shar teugar teu nar, Miqyaer nae-aer cawqcawq tiqjeq pyeuf mae. Arnar, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr nae, Miqyaer nae cawqcawq jeq pyeuf, jeq khawfni pyeuf-awr nae, Miqyaer bae taqhuiq taqmanr ma de. Miqyaer-awr ngar aqjeq mrshar maqkaq nawr dawqpae taq ma de. Nawq-anr jaceuq ma laer de laer khawfni aer-eu jeq pyeuf mae. Aqmyanluf guiqlanq shar jer, yawqjawr navluf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq laer aertaq nya. Arnar, Miqyaer teugar teu lawr khoerlof mr-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae laer aertaq mae lawr. Teumirnae aqdui ha Miqyaer nuima tsaq-eu jeq teugar teu aqdui ha siqnya teugar teu, siqnya taef-aer maqya bi siqnya nga. Aqdui ha yawmuiq jeq teugar teu siqnya taef-aer siqnya nae aqdui ha maqmr nar, tiqjeq khawfni gardanr maqtsoeq pyeuf nga. Heugar saqlaqma noeqni bae noeqmawr-aer ya nga teugar teu mq. Heugar Miqyaer nuima tsaq-eu laer teugar bae Aqjeq mirnae aernar, nawmaf khoerlof-aer janr-eu ghaq Miqyaer nuima tsaq mae laer aer ngae tiqjawr, ngar bae laer noeqmawr nya. Heugar saqlaqma ni ni lawr, aqyawf ghaq laer aer-a ngamaf yaerbof jov ngae. Aqyawf teugar saqbof maeq nae oeka ngaer maeqshi. Heugar cawcaev ngae tiqjawr kaqyaf ga yaer kaqyaf. Kaqyaf ga-oer aqyawf nar, teugar teu-aq ngaq kaqyaf mr-a janr ngar-or teugar teu laer, aqcawq bi or lawr teugar teu beu aqcawq ni ur ganq ngar dur-aer ngaq nae bi dzae mr gar laer, aqyawf nar, aqyawf siqnya mae de, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mae laer aqyawf siqnya mae. Aerlawkhawf ni aqyawf maqmr nae can-oer, aqyawf aer-a, aqyawf bae yawshaq saflar mr ya-awq mr ya-awq laer laer taef-aer jeq. Nar, aqyawf khawf ni euqlar euqlar Miqyaer-eu yamr ngar nae laer aqyawf ni mr maqjeq. Teumirnae, aqdui ghaq teugar teu lawr, Miqyaer nuima tsaq mae laer aqdui ghaq siqnya teugar teu, aqdui ghaq Miqyaer nuima tsaq mae laer siqnya nar aqdui ghaq yamr nga. Aqdui ghaq Miqyaer nuima tsaq mae laer siqnya nar, aqdui ghaq bae Miqyaer aernaeq naeqlaf mae. Mr ya-awq le-or, jan-awq le-or laer aqdui ghaq bae Miqyaer aernaeq laf mae. Aerlawkhawf ni Miqyaer jan de laer aer ngae tiqjawr, jan maqjan khoer-aq, nawq-anr ngaq-anr ir mae. Nawr ngar mr ya maqmr ya, Miqyaer-euq dawq nawr narhaq-iq laf maqnarhaq-iq laf laer teugar teu nar, tiqghaq khawf ni maqgaq tir lar nya. Nawq-anr yawqha yawqha gar tir nae nawr mr maqngeur nar. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq gar heu, aqdui ghaq noeqcaev nae aqdui ghaq yamr-a. Miqyaer bae aqjeq mrshar maqkaq Miqyaer lawrnaeq ma laer aqdui ghaq noeqcaev nae Miqyaer bae yamr naeq-a lawq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-a lawq, aqyuif aqnyir deuq. Iqnan aqjeq kawr gar dur nya. Aerkhawf ni tiqjeq maqngar le, aqyuif aqnyir deuq. Arnar jawrgeuf smr bae nar, aqlaer yurdaq taq ma. Miqyaer-anr jaceuq ngae ghaqpyawq, Miqyaer-anr jaceuq ngae ghaqbyaev maqbyaev ni, ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq laer yurdaq taq ma lawq. Aqdui ghaq iqmyaq pov Miqyaer-anr car nae jaceuq gar heu ghaqbyaev byaev nya aqdui ghaq lawq. Miqyaer-anr dawqpae maqtaq ni yawqha yawqha, yawqha-euq nuideur nuilov yawqha-euq, yawqha siqsaq jir taef yawqha dawqpae taq mirnae, Miqyaer car nae jaceuq gar heu ghaqbyaev byaev lar-awr nae aqdui ghaq iqmyaq pov Miqyaer bae car nae maqjaceuq mawf nya-a lawq aqdui ghaq lawq. Aerkhawf ni aqdui ghaq khoerlof khoertiv taef maqya jawr-a lawq aqdui ghaq. Yawshuif ba ngaq nae aer lof-aer, Sanqpaq Daqbir nae aqyawf nae guiqlanq aqyawf nae, Sanqpaq Daqbir nae aer lof-aer, ngaq-euq nuima saflar-awr yaghoe Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer lof-aer, aqdui ghaq aqdui ghaq nuima lafkhoer yawqjawr navluf aqdui ghaq ya aernaeq-a. Aqdui ghaq yawqjawr navluf Miqyaer bae aernaeq naeq naeq-a. Aqdui ghaq Miqyaer bae yawqha pyeufluf jeq Miqyaer bae aernaeq nar, Miqyaer aqdui ghaq bae cawba naeqlaf mae, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqdui ghaq Miqyaer bae car nae jaceuq gar heu, ghaqpyawq dawqtawvluf yuf-anr laer aer ngae tiqjawr aqlaf baqdir, lafpyawq baqdir garnya nya jaceuq laer ghawqmya jir jar laer jav mya nae aqdui ghaq teugar teu yawmuiq mae. Aqdui ghaq Miqyaer bae car nae jaceuq gar heu yawmuiq mae. Aqdui ghaq tawvlawr jaceuq ngae tiqjawr Miqyaer aqyawf aqdui ghaq nae car nae jaceuq gar bae Miqyaer narhaq naeq mae. Arnar, iqmyaq pov aqdui ghaq garnya mur maqnya nya, tersar mur maqmuiq nya laer aqdui ghaq maqngaeq dov peuq maqtmr dov peuq ni jawr mya nae. Aerlawkhawf ni aqyuif aqnyir deuq, iqnan maqsiq nya nar khawf ni iqnan heugar ardov ghaq bifnaeq mawf mya. Siqnya deuq nar khawf ni bi mr caw mawf mya. Miqyaer-aq, nawr nya-eu, nawr tersar muiq-eu, nawr garnya nya nya nar maqshir-aq, aqjeq Miqyaer aqjeq geufmawf nya laer aer laer, nuima ngeur mae. Nuima, heugar yaerbof lafkhoer khawf ni aertaq maeq lawq. Heugar Miqyaer-aq saqcur mur, tsawrhaqzaq nae lor, tov gar bae geufmawf maqnya laer maqaer-a lawq. Aerkhawf ni Miqyaer aqjeq geufmawf nya laer ngae tiqjawr, aqyawf-aq aqdui ghaq nuima keuv nae, nuima nae lawrnaeq laf gar bae geufmawf nya laer aer mae. Nuima nae lawrnaeq mae laer ngae tiqjawr taq-eu shawle, aqyuif aqnyir deuq, tsawrhaqzaq nuima laer keuv paef nae, miqdzaq bae keuq nae lawr gar aer geufmawf maqnga lawq. Aqjox gar bae aer nga aer nar khawf ni, nuima lawrnaeq aer khoer-aq, aqdui ghaq nuima keuv lawr. Aqjeq mrshar maqkaq, ghoe ngar Miqyaer-anr dawqpae taq nae mr ma. Ngar Miqyaer-anr dawqpae taq ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar ma laer, Miqyaer-anr dawqpae taq nae lawr-eu khoer nga aqyuif aqnyir deuq, nuima keuv nae lawr-eu laer kur-eu. Teumirnae aqdui ghaq yawmuiq jeq gar heu mr teugar teu-aq, Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu, aqyawf nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqnar gar Erpersu deuvma 6 deuvyaq 18 lafkhoer haer laer taq mae. Nawmaf ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Muiq-eu saflar-euq lafkhoer tanqshar-awq. Yawbeur beur-aer or or-aer guiqlanq shar-awq. Tsawrshawr dawqtawvluf-eu gharduq guiqlanq sharcaw naeq-awq laer aertaq mae. Haeq gar, Erpersu deuvma 6 deuvyaq 18 lafkhoer aertaq lof-aer, haeq aqduimaf ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq laer aertaq lof-aer durni, khoertav maqngeur. Muiq-eu saflar lafkhoer tanqshar nae, yaerbeur beur-aer or or-aer tanqshar-awq laer aertaq mae. Aernar khoertav maqngeur, tsawrshawr dawqtawvluf-eu gharduq guiqlanq sharcaw naeq-awq laer aertaq mae. Teumirnae aqdui ha Miqyaer-anr jaceuq gar heu lawr. Aqdui ha Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer mae. Miqyaer nuikhanr shirni lawr, Miqyaer ngaq-euq zaq, Kalizaq geuflar nae ngaq-euq pu pyawqlar heu-aq, or ngaq-anr bae nuikhanr shir mya laer Miqyaer bingaeq dov paq lawr, aqdui ha yamr nga. Aqdui ha nuima keuvkeuv-aer yamr nga. Yawmyaq ghaq gar, saqlaq saqlaq ma deuq, yaerdawq khawqnymr-eu saqlaq saqlaq ma deuq maeqlar mae nae, Miqyaer jaceuq-eu, guiqlanq shar-eu, yawmyaq jeq maeqlar mae nae, aerlawr khawfni, aqdui ha ardov lmur, saqlaq saqlaq ma lmur maeq-ar ngae tiqjawr narhaq maqnarhaq khoer-aq, nawq ngaq ir mae. Aernar, khoertav maqngeur, mrcaw maqmr caw khoer khawfni aqcawq maqir-a, nawq ir mae. Nawr Miqyaer bae arnavni nuima keuv nae Miqyaer bae lawrnaeq le laer, khoergawr khoer yawqhar ir mae lawq. Teumirnae aqdui ha aqjeq mrshar maqkaq nuima keuv lafkhoer Miqyaer bae jaceuq yasiq nya nga lawq, aqyuif nyir deuq lawq. Aernar, Yeqsur bar, ngar aqjeq ngaeq laer ghae maqsiq mya ngar ni. Ngaer nya ngaer-eu. Aerkhawfni nymr noeqdov nar nymr ngaeq ma. Teumirnae ardov jan ma de aer jeq, nawqha Miqyaer bae canr nae jaceuq gar heu yawdui ma-aer tiqnan shar tiqnan artiv gorlar nmq mirnae khawfni ardov laqkhaq caer mya. Arlawq, aqgar ardov khawfni dzeurlaf ngae, aqgar yaerdawq khawqnymr bae maeq oe kawr nae-aq, Miqyaer bae canr nae jaceuq aer teu ngaq maqsiq nya-a. Nar khoertaef maqngeur, yawqha daef mawf lof daef laer lawr. Aerlawr khawfni iqnan laqkhaq yawdui ma nae yawdui ma caer nya. Yawdui ma nae yawdui ma caer nya. Yeqsur Kali bae yatanq puq nae, Yeqsur Kali heu-aq aqdir Miqyaer pyeuf-awr jaceuq-eu geur nga, Miqyaer teughaq taef nga Miqyaer laer, aqdui ha ngar yasiq nya teu lawr. Ngaq yawdui ma laqkhaq caer nae, noeqshaq ngae maqaer, laqkhaq caer ngae maqaer, ngaq bae noeqtmq jeq jav mya lawq. Aqyuif myavpov, aqgar jawrluf-eu yaqdeuq bae khawfni maqaer, gar lafnyir baw jawrluf deuq maqaer ghaq bifnaeq mawf nya. Aqdui ha aqyuif myavpov, Miqyaer nuima maqtsaq jeq mr ngae tiqjawr, Yeqsur Kali ngaq bae maqpar gaq mae. Yeqsur Kali ngaq naeq-aer maqpar jawr mae laer heulof maqbi noeq mawf nya lawq. Yeqsur Kali-aq nawq-anr gaq mae. Nawr mrlaeq-aer khawfni Yeqsur Kali-aq nawr gaq mae. Aerlawr khawfni aqyuif nyir deuq bae bisiq nya mawf nya. Mrlaeq-aer khawfni Miqyaer gaq mae laer ngae tiqjawr aqdui ha yasiq nya aqyuif nyir deuq. Aqjeq mirnae yasiq nya nga nae nar, aqdui ha siqnya siqnya maqya mrlaeq nga. Aqdui ha siqnya siqnya-aer maqya mrlaeq nga aqyuif nyir deuq lawq. Teumirnae nawq-anr ngaq bae Yeqsur Kali yawqjawr navluf gaq mae. Teumirnae Yeqsur Kali teutanq navni aqdui ha bae gaqnaeq laf-euq, aqdui ha bae kakhof dawv naeqlaf-euq heugar heu, khoertaef maqngeur aqdui ha bae nawq-anr aqdui ha bae baenaeq laf-eu gar heu, aqdui ha Miqyaer Yeqsur Kali bae noeqkeuv nae jaceuq geur mae lawq. Arnar, heugar, heugar Facebook bae jawr nae hawnuf deuq bae khawfni laer bisiq nya mawf nya. Teugar jawrluf yadeuq lawq. Yawdui ma-aer car nae jaceuq bawjir khawfni yawdui ma ghaq khav lawq. Arnar khoertaef maqngeur, aqyawf ha yaerbof bawjir khawfni yawmyaq siqnya. Teumirnae laqkhaq yawdui ma caer nya aqyawf ha khoertav lawq. Ngaq ha yaerbof, ngaq ha yaerbof jawr yaq navmaqtser aqyawf ha siqnya lawq. Heugar jawrluf-eu saqlaq saqlaq ma deuq aqyawf ha bae maeqnaeq mirnae lawq. Teumirnae laqkhaq caer mya de gar jawrluf-eu zaqdeuq nawq ha Miqyaer bae car nae jaceuq-eu gar heu, yawnyir nyir ngae nae yasiq nya nae iqnan car nae jaceuq-eu siqnya lar-euq. Teumirnae heugar jawrluf-eu aqyuif aqnyir deuq khawfni ghaq bifnaeq mawr jeq nar, yawqha-euq yaq-anr bae yawkhav kav-aer maeqnaeq-awq laer ghaq bifnaeq mawf nya. Miqyaer bae car nae jaceuq-eu maqaer, guiqlanq shar-eu maqaer, arnar, yawmuiq jeq laer taf nar, Miqyaer dawqkawq bae ghoe-aer maeqnaeq lof-aer, nymq-mr maeqnaeq nar nymq-mr maqnya nga laer-aq, nymq-mr maqsiq nya nga laer-aq, tiqnan aqyawf ha Miqyaer-euq dawq ha yawdaef mirnae, tiqnan aqyawf ha aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer daeflar nae aqyawfmaf mrdov shardov lef mae lawq. Teumirnae Miqyaer bae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gar heu zaq bae bisiq nya ngeur law nar, yawnyir nyir ngae nae aqyawf ha bae bisiq nya ngeur law nar, tiqnan aqyawf ha Miqyaer yaerbof yaerdawq heu daefdov lar nae aqyawf ha mrcaw nya lar mae lawq. Arnar, iqnan gar noeqdawr mya, nymrpav noeqdawr mya, maqpar noeqdawr ni ya of-ir mya laer noeqnoeq jawr maqsiq baqdanae, ngaer nya ngaer-eu. Aqshoe ardov aer laer ghae nar, iqnan ardov nae maeq gar heu lawr. Ardov nae iqnan maeq teugar teu, ardov khawfni laejae nmq ma. Ardov khawfni car nae jaceuq-eu ghaq kavlar nyani, guiqlanq shar pawdzer khawfni artiv gawr nyani, arnar yaerbof gui paw ni artiv gawr nyani, ardov khawfni laejae nmq ma. Arnar khoertaef maqngeur, iqnan haqlaer mirnae, aqdui ha guiqlanq dawqmaeq nar, aqdui ha gar bae, ardov nae paw janr deuq gar ghaq laer bofdov beu mae nae, aqyuif aqnyir deuq bae, haqgar jawrluf zaqdeuq mae-aer aernaeq mawf jeq nar, aqjox lawr kar gar taq-aer nar kavdaf kur mae-awq. Saqmuq, saqbuq, saqmuq. Aqdui ha lawr, saqbuq gar bae bof-anr taef maqngeur lawr. Nawq-euq nuima, ngaq-euq nuima lafkhoer bof myanq nar can nga. Saqbuq gar taef bof-anr taq nar, aqdui ha saqbuq ha yawqjawr navbaf-aer can maqngeur mirnae, aqdui ha bae ngae lar. Teumirnae, nawq-euq ngaq-euq saqbuq gar bae lawr, nuima lafkhoer lawr, bof-anr taq-aer can nga. Miqyaer car jaceuq gar heu taqngaer dae iqnyir deuq laer, Miqyaer bae car nae jaceuq gar heu, car nae jaceuq-eu maqaer, guiqlanq shar-eu maqaer, yaerbof gui maqaer, teugar teu maqya ngaer ni gharduq aqdui ha, gar saqbuq bae bof-anr navmaqtser-aq, aqdui ha nuima lafkhoer bof myanq taq nae nan nae-a can nga. Tov ngeur law nar, aqdui ha nuima lafkhoer dawv-anr taq ngeur law nar, lafnyir paw khawfni aqdui ha mrdov shardov khoer-aq maqshaq awf-a mae. Teumirnae ardov khawfni maeqhu paw laejae ma le. Yaerbof ghawqnavni gui-awr ni le lawr, nar guiqlanq ghawqnavni sharlar ni, dawqcar aqgeu ngae khawfni car nae jaceuq nya nar ni lawr. Teumirnae iqnan ardov gar heu tov aer-eu-aq, tiqkawv lar laejae ma laer, tiqkawv lar laejae kar heu laer kurcawq jeq khawfni pyeuf-eu. Haqgar aqyuif aqnyir deuq khawfni aqdui ha car nae jaceuq bawdzer maqaer, aqdui ha tiqkawv lof-aer laejae ma laer kurcawq ma aqyuif aqnyir deuq. Nar, ngar arshaq shaq gharduq guiqlanq tiqpov shar ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bawr nae nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, hae guiqlanq huiqma iqnan hae aqli nae noeqtaq lof-aer maqya mr khawfni jav, aqli nae maqnoeqtaq lof-aer yamr lar khawfni jav mya. Guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, aqjox lof-aer hae aqli ngaeqngaeq-aer parya le lof-aer khawfni, iqnan nawr ngaq bae arshaq bishaq minae khawfni, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr-aq muiqmaeq shawr mae. Nawr-aq muiqmaeq shawr mae. Nawr muiq shawr-eu mirnae ngaq ha maf tsawrhaq khawfni nawq lof-aer bimuiq bishawr muiq mae. Khoertaef maqngeur, iqnan aqli ngaeq lof-aer, Aqda Miqyaer-or, mirtsaq khoertav ngaq ha maf bae baenaeq laf-eu teugar teu-aq, nawq naeq-aer cawq bi cawq mawf-awr, nawq-anr bae car-awr nae bi caq mawf, car-awr nae bi jaceuq mawf mirnae, nawr ngaq ha maf bae baenaeq laf-eu mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, ngaq ha maf car-awr nae jaceuq mawf-eu nuima teugar teu, Aqda Miqyaer-or, ghanr taq-aer nae ghae taq-eu lawr nar khawfni, Miqyaer-or, nawq-euq yaerbof yaerdawq nae lavnanq naeqlaf-ar nae ngaq ha maf car-awr nae jaceuq mawf-eu nuima teusiq anrlar nyani, Aqda Miqyaer-or, nawr jawr nae cawba naeqlaf-eu siq. Khoertaef maqngeur, Aqda Miqyaer-or, laqkhaq caer mya de. Nawq-euq yaerbof yaerdawq bae ghoer nae ghaq yabif mirnae laqkhaq caer mya. Khoertaef maqngeur, aqli iqnan nawq-eu dawqkawq bae ghoer nae ghaq yabif naeq-eu aryamq lafkhoer, nawr yawshawr sharlar nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae khawfni guiqlanq huiqma. Khoertaef maqngeur, nawq-euq mqtav haer aqli khoertav jawr nae bi cawba naeqlaf mirnae khawfni guiqlanq huiqma. Aqda-or, laqkhaq caer ma. Noeqtmq mya Miqyaer-or, haegar jawrluf-eu cavnav tirdanq maqaer, saqlaqma nar, saqbof jawr ya, yaerbof jawr ya, lafnyir paw jawr nae hawnmq-eu saqlaq saqlaqma yawqghaq navluf maqaer, aqyuif aqnyir maernmr yawqghaq navluf maqaer, aqli jan ma. Aqyawfmaf dawqtawvluf maqnoeq taq jir nya lof khawfni, tiqdawq nav aqyawfmaf noeqtaq-aer nae, maeqhu paw aqyawfmaf zmq-ir mae laer aqli jan ma. Teumirnae iqnan ngaq ha maf khoertav, yawqghaq yawqnavluf khoertav yawshawr saflar sheuqghae naeqlaf mirnae khawfni guiqlanq huiqma laer, Aqda Miqyaer-or, nawq-aq laf lafkhoer naeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae Aqda Miqyaer nawr cafkar nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma lawq. Ok. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawr, aqli arter arlawr. Laejae naeqlaf-eu guiqlanq huiqma de arlawr. Zawr muiq-eu garkawv uqdzan tiq hmq pyeuf mir-a, เป็นหัวข้อที่ดีมากๆเลยนะคะ หัวข้อบอกว่าอะไรนะคะ หัวข้อบอกว่าอะไรนะ โอเค ถ้าเป็นภาษาไทย จงให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้าเถิดนะคะ จงให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้าเถิด ทุกสิ่งที่หายใจนั่นหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่หายใจเนาะ แล้วก็สรรเสริญพระเจ้าได้ด้วยการอะไรบ้างนะคะ อะไร อธิษฐาน ร้องเพลง นมัสการ อ่านพระคัมภีร์ ใช่ไหม จริงๆ นมัสการพระเจ้าได้ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ Yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae lawr, arlawr yawqjeq navluf-anr nae, arlawr, car-awr jaceuq nya mae de, arlawr teumirnae, nymrcif aryamq lafkhoer, haeq aqduimaf nuima laeqhmq ghawqmya อยากจะเชิญชวนเราสงบใจนะคะ สงบใจนิดนึง สงบใจนิดนึงเนาะ เรามาทบทวนบทเรียนที่เราเรียนวันนี้ด้วยกันเนาะ Ardov tir aqyawf khawf nya หัวข้อ beu ชัดเจน laer janr taq mya lawr smq หัวข้อ arlawr aqduimaf-anr ghaq biflaf-eu, arlawr yawq หัวข้อ navluf zawr muiq mir-a, arlawr zawr muiq mir-a. Teumirnae nawq-eu ngaq-eu nuima lafkhoer aqgeu jeq nya, Miqyaer-anr maqjaceuq nyani lavcoeq lar-eu aqgeu jeq nya, ทำให้เราไม่มีความมั่นใจ ไม่มีความกล้าในการนมัสการพระเจ้า มีอะไรบ้าง อยากจะให้เราใช้เวลาตรงนี้ทบทวนจิตใจของเรา ทบทวนจิตใจของเรานะคะ นมัสการเป็นสิ่งที่สำคัญไหม Miqyaer-anr jaceuq-eu aqyaer huiq mae laq? Ardanq baelar ngae, Miqyaer aqduimaf-anr jeq mirnae bae-aq jeq laer, Miqyaer-anr bi jaceuq-eu gharduq, Miqyaer-anr jaceuq-eu teu-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae. Teumirnae aqyaer zawr mar huiq-a, arlawq. Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf mae. Miqyaer aqdui naeq-aer cawqcawq tafluf mae. Teumirnae haeq aqduimaf tiqkhaeq sharnoeq lar kar-eu irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq-anr khawf ni-aq, arlawr, nymrcif guiqlanq huiqma, arlawr, danqbae-awr nae arsaq saq gar keuvni jawr nae, arlawr, ngamaf naeq-aer tiqkawv lof-aer guiqlanq shar taf naeqlaf-euq lawr, arlawr, heugar nae nar, บรรยากาศฟื้นฟู gar bae ir-anr laer ghae ma, arlawr, teumirnae yawqghaq navluf-anr navtaf dawqdzoer ma laer heulof-aer aernaeq-eu jeq pyeuf ma, arlawr, วันศุกร์ ngae mirnae ngamaf บรรยากาศ yawqjir lof-aer heulof-aer janr-eu jeq pyeuf mirnae, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr cantae naeqlaf-eu mirnae khawf guiqlanq huiqma, arlawr, Miqyaer bosav luf-ur, arlawr, yawqghaq navluf-anr bae Miqyaer bosav luf de navtaf dawqdzoer ma, arlawr, ส่วนบ้านเรานะคะ สงบใจ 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 Muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharluf-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar-eu mae. Ghaq